Par rapport au début, on avait vachement peur, c'est très bien. Ok, tu peux la récompenser, c'est super. Viens ici, Lola. Hey Malola, salut. Viens ici. Ouh, tu vas me comprendre. Faut marcher en cadence. Il y a eu un jeu de saucisses devant les enceintes. Alors Ouais. C'est ça. Ouais, mais c'est bien. Ils aiment bien y aller, du coup. Du coup, elles sont sympas ces enceintes parce qu'elles donnent des saucisses. À Capitole, on ne recule devant aucun sacrifice. Tire pas sur ta laisse. Ne tire pas. Voilà. Voilà.